Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ӗҫкӗҫсен йышӗ чакнӑ. Ҫапах та эрех сутмалли вырӑнсенче йӗркене тата та ҫирӗплетӗҫ. Кивӗ ҫуртра ҫӗнӗ лифт. Вӗсене ҫуртсене тӗпрен юсамалли программӑпа улӑштарма май пур. Кун пекки халиччен пулман. Каникул вӑхӑтӗнче Шупашкарти шкулсенче вӗренекенсем тӳлевсӗрех спорт комплексӗсене ҫӳреҫҫӗ. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар пӗр-пӗринчен 18 ҫухрӑмра кӑна вырнаҫнӑ. Пӗр хуларан теприне ҫӑмӑл автомашинӑпа ҫитес пулсан 20 минутран ытла кирлӗ мар. Ирхине автобуспа е маршрутлӑ таксипе каяс пулсан вара ҫынсен икӗ сехет маларах пуҫтарӑнса тухмалла. Унсӑрӑн ӗҫе юласси те инҫе мар. Кӗске ҫул ҫинчи йывӑрлӑхсем пирки Мальвина Петрова каласа парать. Транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ Владимир Иванов паян ҫуран. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе вӑл ирхи 7 сехетренпе Ҫӗнӗ Шупашкарти лару-тӑрӑва тишкерет. Кунта пурӑнакан, анчах та Шупашкарта ӗҫлекенсем кирлӗ ҫӗре юлса ҫитесрен пӑшӑрханаҫҫӗ иккен. Автобуссем сайра ҫӳреҫҫӗ, маршруткӑсем вара лӑк тулли пулнӑран пачах чарӑнмаҫҫӗ. Тепер йывӑр ӗнтӗ. А мӗншӗн? Сахал ҫӳрес. Ахаль 331-мӗш виҫӗ хут виҫӗ машин карӗ, пӗри те чармарӗҫ. Вӗсем питком каҫса така, тулли каяҫҫӗ. Халӑха турттаракан транспортра ларакансемпе тӑракансен шучӗ виҫеллӗ. Ытларах пулсан, штраф. Ҫапла пӗрисене патшалӑх автоинспекторӗсем чарнӑ та васкакансем тата 20 минут ҫухатнӑ. Ҫапӑҫса кӗрсе ларатӑн. Аран-аран. Хӑҫантанпа ҫак лару-тӑру? Эп хӗлӗпе ҫӳреп, вӑт хӗлӗпе ҫакӑн пек. Аптранӑ кӑвакал кутӑн чӑмнӑ тенешкел вӑхӑтра тата транспортра ларса ҫитес тӗллевлисем малтан каялла, хула варрине ларса каяҫҫӗ. Унтан хула тӑрӑх ҫаврӑнса Шупашкара ҫитеҫҫӗ. Йывӑр пулӗ, ҫын нумай ӗҫе каякансене йывӑр ӗнтӗ, вӗренме каякансене эпир вӗренме каймастпӑр вӗт. Капла тахҫан та пӗрре кӑна каятпӑр та. Пӗрре кайнӑ чух кӗсье ҫӳхелни туйӑнмасть. Кашни кун ярӑнакансем вара сахалтан та 13 тенкӗ ҫухатма пултараҫҫӗ. Маршруткӑпа кайсан 25 тенкӗ тӳлен те пӗр хуларан тепӗр хула вӗҫне ҫитетӗн. 101-мӗш автобуспа кайсан тепӗр хулара урӑх транспорта куҫма тивет. Вара чи сахалли тепӗр 13 тенкӗ тухса каять. Ҫавӑнпа та ҫынсем ҫула май каякан ҫӑмӑл машинӑсене чарма пикенеҫҫӗ. Ку ыйтӑва пӗрмайпа татса пама пулать. Ирсерен тата каҫсерен ҫынсем ытларах ҫӳренӗ вӑхӑтра тепӗр икӗ автобус е маршрутлӑ такси ямалла кӑна. Чӑваш автотрансри е харпӑр хӑй турттаракансемпе килӗштермелле. Маршрутлӑ таксисемпе автобуссен шучӗ чӑнах та сахал. Ҫынсене турттарса услам тӑвакансем вара ҫакна акӑ мӗнпе сӑлтавлаҫҫӗ. Ҫӗн Шупашкартан Шупашкара ҫӳремелли билет хакӗ 25 тенкӗ. Ҫак укҫапа маршрута тытса тӑмалли тӑкаксене саплаштарма питӗ хӗн. Ҫӗнӗ Шупашкарти панкрута тухма пултаракан троллейбус управлени пирки те асӑнчӗ министр. Депутатсем Ҫӗнӗ Шупашкарти троллейбус управление парӑмӗсене саплаштарма 51 миллион хушма пулӑшу парас тӗллевлӗ. Халӑха турттаракан транспорт шучӗ ӳсетех ҫитес эрнерен. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова. Ҫын организмӗ 60-70% таран шывран тӑрать. Ҫавӑнпа та мӗн ӗҫни ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Ӗҫмелли шыв пахалӑхӗ пирки паян правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управлени ертӳҫи Надежда Луговская каланӑ тӑрӑх, республикӑра ӗҫмелли шыв пахалӑхӗ япӑх мар. Пӗлтӗрхи кӑтартусем тӑрӑх хуласенче вӑл 93%-па танлашать, ял тӑрӑхӗсенче 47%-а яхӑн. Ялсенче пурӑнакансем ытларах пусӑ тата ҫӑл шывне ӗҫеҫҫӗ. Специалистсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, унти шыв пахалӑхӗпе тата тасалӑхӗпе ытларах чухне тивӗҫтермест. Ҫавӑнпа та район тата ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсен ҫакна шута илмелле. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ Валерий Филимонов шыв тӗлӗшпе ҫӗнӗ саккун йышӑнма сӗнчӗ. Ларура сывлӑха ҫирӗплетекен лагерьсенче ачасем мӗн ӗҫне те кӑсӑкланчӗҫ. Раҫҫейри регионсенче ку енӗпе лару-тӑру ҫӑмӑл мар. Инфекципе аптранӑ тӗслӗхсем те сахал мар пулнӑ. Шыв пахалӑхне кунашкал учрежденисенче ҫирӗпрех тӗрӗслесе тӑрӗҫ. Хӑш-пӗр вӗренӳ учрежденийӗсенче сывлӑх енчен хавшак ачасем валли апатланма услови туса ҫитермен. Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин ку ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗ тимлӗхре тытнине каларӗ. Ҫитменлӗхе авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен пӗтерме ыйтрӗ. Преступленисен шучӗ чакать, анчах ӳсӗрле тунисем нумайланаҫҫӗ. Эрех ӗҫессине чакармалли майсем пирки паян йӗркене пӑснине асӑрхаттаракан комисси ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Канашлӑва Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ, республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Юрий Васильев ертсе пычӗ. Пирӗн республикӑра эрех сутма 684 лицензи панӑ. Пурӗ 3500 лавккапа кафе тытса тӑраҫҫӗ вӗсен хуҫисем. Ку Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи пысӑк, Раҫҫейри тӑваттӑмӗш кӑтарту. Экономика министрӗн Владимир Аврелькин шучӗпе ку вӑхӑтлӑх пулӑм. Лавкка сечӗсем пирӗн региона ытти ҫӗртинчен каярах килнӗ. Кӳршӗ регионсен тӗслӗхне пӑхас пулсан пысӑк лавккасем пӗчӗккисене пӗтерӗҫ. Ҫакна кӑҫал 150 лицензи сахалрах пани те ҫирӗплетет. Иртнӗ ҫулхи раштав уйӑхӗренпе эрех сутмалли йӗркене ҫирӗплетнӗ. Часах вӑл тата та хытӑрах пулӗ. Нумай хутлӑ ҫуртсенче эрех ярса паракан кафесен пачах пулмалла мар. Унсӑр пуҫне патшалӑх стандарчӗпе ҫирӗплетнӗ кафесемпе ресторансем ҫеҫ талӑкӗпех эрех ярса пама пултарӗҫ. Анчах хальхи пек пӗчӗк кафесем ятне улӑштарнипе йӗркерен пӑрӑнаймӗҫ. Вырӑнтах апат хатӗрлесен поварсемпе официантсем уйрӑм пулсан ҫеҫ суту-илӳ вырӑнӗ ресторан пулма пултарать. Шалти ӗҫсен министерстви шӑпах эрех уҫса сутакан вырӑнсенче час-часах хирӗҫӳ сиксе тухнине, преступленисем пулнине палӑртать. Владимир Аврелькин шучӗпе, эрех сутакан вырӑнсене пурне те хупма юрамасть. Эрех ӗҫекенсем пӗтмӗҫ, вӗсем подъездсенче, ҫурт картишӗсенче пухӑнма пуҫлӗҫ. Ҫапах та ӗҫкӗҫсен йышӗ чакни палӑрать. Паян 25 000 ҫын ӗҫнине пула шутра тӑрать. Ку пӗлтӗрхинчен 20% сахалрах. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Адушкин. Ҫулсерен тӗплӗ юсав программипе нумай хваттерлӗ кивӗ ҫуртсенче юсав тӑваҫҫӗ, лифтсене улӑштараҫҫӗ. Паян Мускав проспектӗнче вырнаҫнӑ 38-мӗш ҫуртра та ҫӗнӗ лифтсем хута ячӗҫ. Тӗп хулан Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнче вырнаҫнӑ ҫак ҫурта 1986 ҫулта ҫӗкленӗ. Кунти тиев хӑпартмалли тата пассажир лифчӗсемпе 30 ҫул ытла усӑ курнӑ. Юлашки ҫулсенче вӗсем уйрӑмах япӑх ӗҫленӗ. 60 метр ҫӳллӗш 17 хутлӑ ҫуртра пурӑнакансене ку хӑратнӑ. Кирлӗ ҫӗре вӗсем час-часах ҫуран ҫӳренӗ. Лифтсен хӑш-пӗр пайне хӑйсен вӑйӗпе улӑштарнӑ. Анчах ку вӑраха пыман. Тинех кӗтнӗ самант ҫитрӗ. Ҫуртра вӗр-ҫӗнӗ лифтсем ӗҫлесе кайрӗҫ. Лифчӗсем паянхи кун йӳнӗ мар. Ҫак икӗ лифтшӑн 3 миллион ҫурӑ укҫа тӑкакланӑ. Хальхи вӑхӑтра Шупашкарта 1124 лифтӑн усӑ курмалли вӑхӑчӗ вӗҫленнӗ. Ҫак хатӗрсене 25 ҫул иртсен ҫӗнетсе пымалла. Хӑш ҫуртри лифта хӑҫан улӑштарассине республикӑри тӗп юсав фончӗн сайтӗнче пӗлме пулать. Чылай кӗтмелле пулсан юсав вӑхӑтне васкатма та пулать иккен. Кун пирки хула администрацине пӗлтермелле. Анчах ҫуртра тӗплӗ юсавшӑн тӳлесе тӑракансен йышӗ 90 процентран сахал мар пулмалла. Унсӑр пуҫне экспертсен лифт юрӑхсӑр пулнине ҫирӗплетмелле. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев. Ҫемьери килӗшӳ, юратупа ӑнланулӑх чӑн малтан ашшӗпе амӑшӗнчен килет. Улатӑрти Гороховсен килӗнче ултӑ ача ҫитӗнет. Халӗ кунта тата йыш хушӑнасса кӗтеҫҫӗ. Паян пысӑк та туслӑ ҫемьепе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Ӗҫчен те мал ӗмӗтлӗ ҫемьесем – республика тӗрекӗ. Ҫак сӑмахсене Гороховсен ҫемйи ҫине пӑхсан пӗр иккӗленмесӗр ҫирӗплетме пулать. Кил хуҫи Сергей Горохов Улатӑрти арҫынсен мӑнастирӗнче тӑрӑшать. Хӑй мӗн пӗлнине тӗпренчӗкӗсене ӑша хывма пулӑшать. Нумай пулмасть пысӑк ҫемье ҫурт-йӗр условийӗсене лайӑхлатма патшалӑх пулӑшӑвне тивӗҫнӗ. Амӑшӗпе ашшӗн ҫулталӑкӗнче нумай ачаллӑ ҫемьесене уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Сирӗн ҫемье вара ыттисемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче тесе палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Сергей Горохов та куҫа-куҫӑн тӗл пулма май килнӗшӗн тав сӑмахӗ каларӗ. Юрӑ шӑрантарасси Гороховсен ҫемйин ӑсталӑхӗн пӗр енӗ ҫеҫ. Аннӑпа Павел ӳссен художниксем пулӗҫ. Вӗсем пӗчӗкренех хитре ӳкерчӗксем тума маҫтӑр. Мария вара амӑшӗ пулӑшнипе тунӑ ал ӗҫ хатӗрӗпе тӗлӗнтерчӗ. Михаил Игнатьев парнесемшӗн тав турӗ. Вӗсем чылай ҫул ҫак туслӑ та маттур ҫемье ҫинчен аса илтерсе тӑрасса шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Зина Кустова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Шупашкар администрацийӗнче транспорт пайӗн пуҫлӑхӗнче ӗҫленӗ Денис Савельев тӗлӗшпе пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫе малалла тӗпчеҫҫӗ. Аса илтеретӗп, ӑна хулара ҫынсене турттаракан предпринимательтен 40 пин тенкӗ взятка илнипе тытса чарнӑччӗ. Ӗҫре ҫӗнӗ фактсем уҫӑмланнӑ. 2016 ҫулхи ака уйӑхӗнчен пуҫласа раштав уйӑхӗччен предпринимательсенчен 280 пин тенкӗ взятка илнине палӑртнӑ. Кун пирки Следстви комитечӗ пӗлтерет. Следовательсем Шупашкар хули администрацинче ӗҫленӗ начальник ҫине ҫӗнӗ уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Уголовлӑ ӗҫ материалӗсем тӑрӑх предпринимательсем ҫынсене чӑрмавсӑр турттарма тата предпринимательство ӗҫӗсене тӗрӗс-тӗкел туса пыма май панӑшӑн начальника взятка панӑ. Халӗ вара икӗ уголовлӑ ӗҫе пӗр производствӑна пӗрлештернӗ. Следовательсем уголовлӑ ӗҫе малалла тӗпчеҫҫӗ. Каласа хӑварас килет, унпа пӗрле ӗҫлекен аслӑ специалист ҫине следовательсем уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ пулнӑ. Ӑна вара 25 000 тенкӗ взятка илни пирки айӑплаҫҫӗ. Республикӑри шкулсенче ҫуркуннехи каникул пырать. Ҫак тапхӑрта ачасем Шупашкарти спорт керменӗсенче тӳлевсӗрех ҫӳреме пултараҫҫӗ. 39-мӗш шкулта ӑс пухакансем тӗслӗхрен «Спартак» спорт комплексӗнче вырнаҫнӑ бассейна ҫул тытрӗҫ. Пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнчен пуҫласа ака уйӑхӗн 2-мӗшӗччен «Спартак» спорт керменӗ пурне те сывлӑха ҫирӗплетме йыхравлать. Ир пуҫласа кӑнтӑрла иртни 3 сехетчен кунта савӑк кӑмӑл хуҫаланать, ачасен шӑв-шавӗ тӑрать. 39-мӗш шкулта вӗренекенсемшӗн ҫак кун нумайлӑха асра юлӗ. Паян эпир ачасемпе 20 ача пирӗн хушӑра ҫакӑнта шыва кӗме, савӑнма каникул вӑхӑтӗнче вӑхӑта усӑллӑ ирттерме килтӗмӗр. Ашшӗ-амӑшӗсем ачасене каникул вӑхӑтӗнче ҫакӑн пек илсе ҫӳренӗшӗн питӗ савӑнӑҫлӑ. Эдуард Луговников 5-мӗш класра вӗренет, пӗчӗкренех ишме кӑмӑллать. Каникулта тусӗсемпе бассейнра тӗл пулни ҫав тери савӑнтарнӑ ӑна. Дома нечего делать. Килте телевизор пӑхса лариччен, паллах, кунта килни лайӑхрах. Каникулӗпе килте пултӑм. Каникул вӑхӑтӗнче пурте пӗрле пӗрремӗш хут пуҫтарӑнтӑмӑр. Ку мана ҫав тери килӗшрӗ, пӗрле туслӑн. Кунта пурте спортсменсем. Вӑй-хӑвата ҫирӗплетнипе танах пӗр-пӗринпе туслашма май пур, шывӗ лайӑх, ӑшӑ. Ҫуркуннехи каникул вӗҫлениччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Ҫапла пулсан вӑхӑтпа усӑ курса юлмалла. Пӗтӗмпех шкул ачисем валли тӳлевсӗрех 10 физкультурӑпа спорт комплексӗ ӗҫлет. Вӗсенче шыва кӗме ҫеҫ мар, тренажерпа фитнес залӗсенче сывлӑха ҫирӗплетме те пулать. Шывра ишни сывлӑхшӑн усӑллӑ пулнине кашниех пӗлетпӗр. Ҫавӑнпа ачасем те бассейна тулли кӑмӑлпах ҫӳреҫҫӗ. Ҫуркуннехи каникулта ҫеҫ мар, ҫуллахинче те вӗсем бассейна тӳлевсӗрех килме май пуласса шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Ачасем валли пушӑ вӑхӑта усӑллӑ та интереслӗ ирттермелли майсем татах та пур. Шупашкарти кванториумра пулса курнисем физика, хими, информатика йышши йывӑр предметсене выляса ӑса хывма пултараҫҫӗ. Куҫ хупса илнӗ самантра хытса ларма пултаракан, ҫав вӑхӑтрах алӑра ирӗлсе тӑракан шывпа крахмал хутӑшӗнчен бронежилет е тата космонавт валли ятарлӑ тумтир хатӗрленӗ ҫӗрте усӑ кураҫҫӗ иккен. Ачасене илӗртме шухӑшласа кӑларнӑ та аслисемшӗн те питӗ кӑсӑклӑ экспериментсем ирттереҫҫӗ кунта. Калӑпӑр, пӗр хутӑшранах тӗрлӗ условисенче тӗрлӗ йышши япала туса кӑлараҫҫӗ. Кунта витӗр курӑнакан таса шӗвекре йӗс купоросӗ. Кунта вара тӳрех асӑрхама ҫук малахит текен паха йышши чул кристаллӗсем. Мӗнпе мӗн хутӑштармаллине пӗчӗк алхимиксем питӗ лайӑх чухлаҫҫӗ. Вӗри шывра кирлӗ чухлӗ тӑвар, апат соди ярса хутӑштармалла. Унтан ятарлӑ варенкипе сӑрӑхтармалла. Хура е тусан лексен кристалл ҫитӗнтересси пулмасть теҫҫӗ шур халатлӑ ӑсчахсем. Унтан 2 уйӑх таран малахит е азурит кристаллӗсем ҫитӗнессе кӗтмелле. Кунта вара вак-тӗвек пластика та чун кӗртме май килет. Пайӑн-пайӑн пуҫтарнӑ конструкцие тӗрӗс программӑласан хусканакан йытӑ та, ҫын та, слон та пулма пултарать. Чи кирли – ача шухӑшне куҫран вӗҫертмелле мар. Пуҫра тӗвӗленнӗ ӗмӗтне чӑна ҫавӑрма пулӑшмалла тет вӗрентсе мар, тус-юлташла пуплесе Татьяна Копышева. Халӗ ачасем ятарлӑ олимпиадӑна хатӗрленеҫҫӗ. Район олимпиадисем витӗр ӑнӑҫлӑ тухнисене кунта апрелӗн 23-мӗшӗнче кӗтетпӗр. Республика шайӗнчи тапхӑрта ҫӗнтернисем Тутарстанра иртекен Раҫҫей ӑмӑртӑвне кайӗҫ. Пултаруллисенчен пултаруллӑраххисем Коста-Рика хулине ҫитӗҫ. Ку ачасене нимӗнле телевизор та, компьютер та кирлӗ мар. Сенкер экран сӗнекен геройсенчен кая мар сӑнар калӑплама та, ӑна кирлӗ пек ӗҫлеттерме те пултараҫҫӗ вӗсем. Пирӗн ачисем вун ҫултан ҫӳреме пуҫлаҫҫӗ. Вӗсем вӗрентеҫҫӗ кунта самолетсем тума, роботсене пуҫтарма, электротехнические изделисене тума, программ, компьютерный программ ҫырма, биологине, химине, физикине школтан программине вӑйлӑрах вӗренеҫҫӗ. Ачасен технопаркӗнче 6 квантум ӗҫлет. Пӗринче лазерпа йывӑҫ касаҫҫӗ, тепринче тӗрлӗ йышши ӳсен-тӑран ҫитӗнтереҫҫӗ. Кунта вара ятарлӑ кӑткӑ йӑвинче хурт-кӑпшанкӑ хӑтланӑвне сӑнаҫҫӗ. А кунта вара ҫакнашкал чипер шуйсене сӑнаса пурӑнаҫҫӗ те унтан тӗрлӗрен опытсем ирттереҫҫӗ. Пӗрремӗш хут килсе курнисем кунтан тухасшӑн та мар. Чун киленӗҫне пархатарлӑ ӗҫпе ҫирӗплетес ӗмӗтлисем валли алӑксем те, чунсем те уҫӑ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Спиридонов, Игорь Зверев. Мӗн илӗртет хальхи ҫамрӑксене? Компьютер ҫеҫ мар иккен. Ҫак шухӑша тӗпе хурса Владимир Синяев режиссер «Лесом» ятлӑ камит ӳкернӗ. Нумаях пулмасть унӑн презентацийӗ иртрӗ. Хулари пурнӑҫ кичем те тунсӑх. Мӗн тумалла? Лида нумай шутласа тӑмасӑр Емельян Пугачев тапхӑрӗнче пытарнӑ мула шырас пирки интернет уҫлӑхӗнче ҫырса пӗлтерет. Кӗске вӑхӑтра ҫичӗ ҫамрӑкран ушкӑн пухӑнать. Яш-кӗрӗм Пӑрачкав районне тухса каять. Вӗсенчен кашни хӑйне евӗрлӗ, анчах пурне те пурнӑҫра хӑйне тупас килни пӗрлештерет. Фильмри ӗҫ-пуҫ Шадриха ялӗ ҫумӗнчи вӑрманта пулса иртет. Унччен пӗр-пӗрне пачах та палламан яш-кӗрӗм часах туслашать. Тӗрлӗ йывӑрлӑха ҫӗнтерет. Вӗҫӗнче вара кашни хӑйне валли тӗрлӗ мул тупать. Пурлӑх мар паллах. Пурнӑҫри тивӗҫе туйса илет. Чылайӑшӗ яла пурӑнма куҫса каять. Хотел, чтобы молодые люди... Ҫамрӑксене гаджетсемпе телефонсенчен пӑрӑнтарас килет. Ытларах ҫутҫанталӑка илӗртес, ҫывӑхлатас килет вӗсене. Унта кашниех хӑйӗншӗн усӑллӑ ӗҫ тупма, ытларах вӑй илме пултарать. Фильмри сӑнарсене Шупашкарти Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнчи вырӑс халӑх театрӗн артисчӗсем калӑплаҫҫӗ. Ҫамрӑксем кинофильм сценарине те ҫырса пулӑшнӑ. Пӗтӗмпе картинӑра 100 ытла ҫын ӳкерӗннӗ. Режиссер камитӑн иккӗмӗш пайне те кӑларас тӗллевлӗ. Халӗ вара кӑсӑклӑ фильма шкул ачисемпе студентсене кӑтартас шухӑшлӑ. Малтанах ӑна вӗрентекенсем хак пачӗҫ. Паянхи фильм мана килӗшрӗ. Хулара пурӑнакан ҫамрӑксем, пӗр-пӗринпе сахал хутшӑнакан ачасем хӑйне май интерес тупса ялти пурнӑҫпа паллашса темелле ӗнтӗ, пӗр-пӗринпе туслашса кайрӗҫ вӗсем ӗнтӗ. Ялти пурнӑҫ ан тӗплентӗр тесессӗн, яла хӑшӗсем ялти пурнӑҫпа интересленсе яла куҫса кайни те тем хак хальхи вӑхӑтра. Ҫут ҫанталӑка хисеплеме вӗрентме пултарать ку фильм. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Расиль Мухаметов, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.